Siuasi. Angilu. Tassa ippassaq oqarpunga Joshua unammisassaasi, taava massakkut qanoq maanna. Tappigalerpugut, arfineq-sisamaanni naapitsissaapput. Taava halv time qaangiut, halv ti unammissapput. Yes. Er du klar, Lille Skat? Ja. Massakkiffaaraq qanoq maanna unammilerpoq. Iserama avvarmilaarpoq, taava neriuppunga piareeqqassasi, kisianni aajuku aallartilerpoq. Spiller I? Godt, Malik. Ja, godt, Justin. Siullermik unammigami 3 timer ajugaapput. Taava naluaqqaruit tullia unammissanersoq. Okay. Aha, sådan. Tassa aatsaat unammigami 4-0 ajugaapput. Tassa ernera aamma målerluni. Gør det stadigvæk. Med hjem, med hjem, med hjem. Massaqqammerput. Unamminerit tamaasa ajugaapput. Ataaseq 2 timer ajugaaqqatarlutik. Nalunaqajaasi isiginnaarlugit aamma pissanganarlutik. Taava massakkut, ja, biilaartilerpugut. Ilimanaq aamma. Immaqa Sviamut. Ana, uanga ana. Ana, kapallatigaan qanoq maanna. Ippassaq pulaaratsigit. Pusletaske puigortoratsigit. Taava aappallakka. Ja. Tassa ullumi maani iserpugut, maani eqqissisimarujoorpugut, YouTube isiginnaarluta taava meeqqat spillerujoorput. Massakkut uniga sinerujoorpoq, aamma arnatik eqqissisimarujoorput. Tamatta tassa eqqissisimarujoorpugut. Tassa isersimaannarsinnaanngitsoq qanoq maanna. Utaqqiisaa, utaqqiisaa. Maani sisaginneranni assarujulersugut. Jos imaassinnaavoq qanoq maanna. Qanoq optageruttorlugu batteriarutaat. Taava paasinassuarsi unerataarani taava batteriarussimassagaa. Alle mod mig. Alle mod dig? Ja, ja, jeg starter. Ja. Kom til at få tæsk. Her, jeg starter. Unareerutiliippunga. Imaassinnaavoq qanoq maanna unareertaartugut. Kisianni takusinnaavara batteri. Ti, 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 ti. Kisianni massakkut qanoq maanna. Kisianni massakkut arsaattarfik. Min barndomsklub. Skalborgimiippugut. Maanna. Una isiginnaarsinnaassi. Tulliani. Tikeriu.